Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, selamat datang di video ini. Perkenalkan, nama saya Hasna Febriani Helmisa, bisa dipanggil Hasna, dengan NIM 221524011 dari kelas 1A, Prodi D4 Teknik Informatika Politeknik Negeri Bandung. Dalam video ini, saya akan mempresentasikan tentang salah satu tugas besar yang telah saya kerjakan bersama teman kelompok saya, yaitu 4A, mengenai pembuatan aplikasi to-do list menggunakan framework Spring Boot, dan untuk menyimpan database-nya, kami menggunakan MySQL pada GPA. Oke, pada pertama, saya akan menjelaskan mengenai deskripsi aplikasi yang dibuat, yaitu aplikasi to-do list. Bisa dilihat di sini ada tampilan awal website pada aplikasi kami. Nah, secara definisi, aplikasi to-do list adalah sebuah aplikasi yang digunakan untuk membuat, mengelola, dan memonitor daftar tugas atau hal yang ingin dikerjakan oleh pengguna. Aplikasi ini memberikan kemudahan kepada pengguna untuk membuat, mengelola, dan memantau daftar tugas yang perlu dikerjakan. Pengguna dapat dengan mudah menambahkan tugas baru, mengedit, atau menghapus tugas yang sudah ada, serta menandai tugas yang telah selesai. Salah satu fitur utama aplikasi ini adalah kemampuannya untuk menyimpan semua tugas yang ditambahkan ke dalam database. Hal ini memungkinkan pengguna untuk mengakses dan memeriksa riwayat tugas yang pernah dibuat. Setiap tugas yang ditambahkan akan dilengkapi dengan tanggal pembuatan dan tanggal terakhir diperbarui, memberikan gambaran waktu sejauh mana tugas tersebut telah dilakukan. Nah, dengan adanya aplikasi to-do list ini, pengguna dapat dengan mudah mengatur waktu dan mengatur prioritas tugas. Hal ini membantu pengguna agar tidak lupa atau melewatkan tugas penting. Dengan mengatur tugas dalam satu aplikasi yang terorganisir, pengguna dapat meningkatkan efisiensi dan efektivitas dalam menyelesaikan tugas-tugas sehari-hari. Aplikasi to-do list ini memberikan solusi yang praktis dan efisien bagi individu yang ingin meningkatkan produktivitas dan mengelola tugas-tugas dengan lebih baik. Dengan fitur-fitur yang intuitif dan kemampuan menyimpan dan mengecek riwayat tugas, aplikasi ini merupakan alat yang sangat berguna dalam meningkatkan efisiensi dan menghindari lupa akan tugas-tugas yang penting. Nah, sekarang saya akan mendemokan terlebih dahulu aplikasinya. Di sini ada dashboard awal dari aplikasi bernama To-Do List, khusus rencana hal ini. Program ini untuk memenuhi tugas mata kuliah teknik pemrograman, dibuat oleh Hasna, Naila, dan Mata berdasarkan referensi dari YouTube. Oke, di sini kita lihat dulu siapa saja sih anggotanya. Nah, di sini ada tim kami, ini saya sendiri, Naila, dan Mata. Lalu di sini ada deskripsi dan tanggal lahir kami. Bisa dibaca. Nah, jadi untuk singkat waktu langsung aja ke tulis. Nah, ini ditulis tadi deskripsinya. Di sini sudah ada 3 data ya. Get the milk, collect the leaves, and tidur. Yang pertama, saya akan membuat to-do list baru. Nah, sini ada tampilan add a new to-do item. Misalnya, oke, ini kita akan nambahkan membaca buku terlebih dahulu. Oke, add to-do. Dan ini tuh bakal menambahkan ke listnya dari baca buku ini. Nah, langsung aja. Nah, di sini bisa dilihat baca buku sudah terdapat pada list to-do list. Di sini juga selain kita bisa create, bisa edit juga loh. Kita coba edit ini mana. Oh iya, sebelumnya saya mau lupa menjelaskan. Di sini itu terdapat actions, edit dan delete, description-nya, get the milk, get the leaves, itu jadi kita mau menambahkan tulis apa sih gitu. Lalu ada complete. Complete di sini maksudnya itu jika false, kegiatan itu belum selesai. Lalu jika true, kegiatan itu sudah selesai dilakukan. Nah, di sini ada created date, berarti kapan sih to-do list tersebut dibuat. Nah, untuk modified date-nya itu, dia bakal berganti jika kita sudah melakukan suatu aksi dari sini. Saya ini ada edit. Kita coba edit. Nah, di sini komplit saja ya. Oh, mungkin bisa adjust ini. Namanya sabar. Oke, kita update dulu ya namanya. Nah, sekarang kita lihat update namanya. Nah, di sini ada nih mobile. Main bareng. Main bareng. Sekarang kita edit aja untuk karena ini kan masih false ya, berarti dia belum selesai. Misalnya kita mau mengubah jadi sudah selesai.
tadi. Coba jangan ini deh. Contohnya. Ini yang kedua. Edit. Kita tandai complete di sini. Oke, update. Kan kita langsung lihat dulu di sana. Lihat. Nah, lihat. Dapat dilihat di sini complete true dan modified field, dan juga dia terubah ya jadi tanggal hari ini. Tadi kan sebelumnya enggak. Nah, di sini saya akan mendemokan juga bagaimana saya membuatnya. Nah, di sini tadi kita kan sudah punya nih list ini. Terus saya mau menghapus yang ini. Nah, ini bagian dulu. Nah, hmm, hmm. Nah, di sini sudah nggak ada tadi. Dan awalnya 4 jadi 3. Jadi lihat sini berhasil. Gitu untuk demo aplikasinya. Sekarang saya akan menunjukkan untuk kodenya. Maaf sebelumnya. Saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa saja kontribusi yang dilakukan ke anggota kelompok saya. Nah, untuk saya sendiri, saya mengerjakan tampilan dari website dashboard ini, dan juga saya mengerjakan create to-do list. Untuk Naila, ia mengerjakan update. Untuk Mata, ia mengerjakan delete. Lalu di sini saya akan menjelaskan fitur aplikasi secara detail. Itu aplikasinya. Nah, semua aplikasi ini dibuat, kami mencari referensi berdasarkan video di YouTube. Nah, pada program ini ada beberapa fitur yang kami gunakan. Saya akan menjelaskan fitur-fitur apa saja sih yang ada tadi. Nah, pertama, menyimpan proses data to item. Seperti yang tadi ya, yang sudah saya demokan. Kode-kode tersebut Spring dan GPA dan Hibernate untuk menghubungkan aplikasi dengan basis data. Melalui kelas to-do item for story, aplikasi dapat melakukan operasi root, yaitu create, update, and delete pada entitas to-do item. Menyimpan, mengambil, memperbarui, dan menghapus data to-do item. Lalu yang kedua ada antar muka pengguna atau bisa disebut juga biasanya interface. Nah, di sini terdapat beberapa kelas controller yang menggunakan Spring MVC untuk menangani permintaan HTTP dari pengguna. Melalui anotasi add controller dan add get mapping, aplikasi menangani permintaan untuk membuat, mengedit, dan menghapus dua item. Kemudian, mode view digunakan untuk menampilkan data dan mengarahkan pengguna ke tampilan yang sesuai. Yang ketiga ada validasi data. Kode ini juga menggunakan anotasi add mark blank untuk menerapkan validasi pada property description dari entitas to-do item. Ini memastikan bahwa deskripsi tidak boleh kosong saat membuat atau memperbarui to-do item. Dapat dilihat. Nah, ini ada anotasi mark blank. Ini. Nah, ini memastikan bahwa kita mengisi to-do list-nya nggak kosong. Jadi sini ada anotasinya. Oke. Saya akan lanjutkan. Lalu, yang keempat, ada tampilan halaman HTML yang sudah saya jelaskan tadi. Aplikasi ini mengandalkan tampilan berbasis HTML untuk berinteraksi dengan pengguna. Dalam kelas controller, terdapat pengembalian string yang merujuk pada tampilan HTML yang sesuai. Misalnya add to the item dan update to the item. Ada template yang digunakan untuk menampilkan formulir penambahan dan pembaruan to the item. Saya bisa tunjukkan. Nah, ini contohnya. Untuk tampilan HTML saat add to the item. Ini, lalu ada indeksnya alias halaman utamanya. Ini. Lalu ada update to the item. Di sini fungsi untuk tampilan update-nya yang tadi. Lalu, di sini juga ada login. Kode juga menggunakan SLF4J logger untuk mencatat pesan blok. SLF4J ini apa sih? SLF4J ini adalah singkatan dari Simple Logging Package for Java. Ini memberikan abstraksi sederhana dari semua kerangka kerja logging. Pesan blok tersebut digunakan untuk memberikan informasi tentang kegiatan aplikasi
seperti jumlah to-do item yang tersimpan dalam basis data. Nah, fitur-fitur yang di atas tadi yang sudah saya sebutkan menunjukkan bahwa aplikasi ini adalah sebuah aplikasi manajemen tugas sederhana yang memungkinkan pengguna untuk membuat, mengedit, dan menghapus to-do item serta menampilkan daftar to-do item yang ada. Nah, lalu di sini saya akan menjelaskan implementasi code pada fitur aplikasi dan menunjukkan source code-nya. Ini untuk yang pertama, implementasi code pada to-do form controller. Nah, sini terdapat implementasi code. Yang pertama, kelas to-do form controller Java ini memiliki objek to-do item repository dengan tipe to-do item repository yang bersifat private. Ini ya. Nah, istilah auto-wired, tapi dia butuh to-do item repository untuk menghubungkan dengan database-nya atau berinteraksi dengan database-nya. Jadi setiap kelas yang akan mengubah isi database itu bakal berinteraksi dengan to-do item repository karena mereka saling berkaitan dalam berinteraksi untuk database-nya. Nah, di sini yang pertama itu dia ada show create form yang ini. Nah, terus itu metode ini digunakan untuk menampilkan formulir penambahan to-do item, dan ini adalah operasi read membaca yang menampilkan tampilan add to-do item yang berisi form yang untuk menambahkan to-do item baru. Dia ini. Dan tampilannya sudah saya tunjukkan di tempelnya. Lalu di juga ada show update form. Nah, show update form. Nah, metode ini digunakan untuk menampilkan formulir pembawaan to-do item. Ini juga merupakan operasi membaca yang mengambil to-do item dengan ID tertentu. Bisa dilihat ini dengan ID tertentu. Di repository yang menggunakan metode find by ID. Find by ID. Ini. ID. Nah, jika to-do item dengan ID yang diberikan tidak ditemukan, metode ini akan melemparkan illegal argument exception. Nah, yang berisi to-do item ID dengan ID apa tidak ditemukan. Lalu jika tidak ditemukan, itu akan menambahkan ke model dan menampilkan update to-do list, to-do item misalnya. Nah, lalu yang ketiga, ada delete to-do item. Metode ini digunakan untuk menghapus to-do item. Ini adalah operasi delete yang mengambil to-do item dengan ID tertentu dari repository menggunakan metode find by ID. Jika to-do item dengan ID yang diberikan tidak ditemukan, metode ini akan melempar illegal argument exception. Jika to-do item ditemukan, itu akan menghapus dari repository menggunakan metode delete. Nah, namun pada kelas to-do form control ini tidak memiliki metode untuk menambahkan atau menyimpan to-do item ke dalam database yang merupakan bagian dari terpenting dari operasi code. Jadi, kelas pada to-do form control pada kode ini hanya berfungsi sebagai perantara untuk menampilkan halaman web dan melakukan penghapusan to-do item, tapi tidak sepenuhnya merupakan implementasi code. Nah, untuk berinteraksi dengan database dan memudahkan operasi code pada to-do item, dapat menggunakan kelas to-do item controller seperti ini yang saya akan contohkan nanti. Nah, implementasi code kedua yang pada to-do item control Java dengan objek logger yang bertipe logger dan to-do item repository yang bertipe to-do item repository. Nah, seperti yang saya sebutkan tadi, bahwa setiap ada kelas yang ingin berinteraksi dengan database, ia membutuhkan to-do item repository. Nah, di sini saya akan menjelaskan dari awal. Di sini ada metode index. Nah, metode ini tuh merupakan metode yang bertujuan untuk menampilkan seluruh data to-do item dan menggunakan model NView untuk menambahkan to-do items yang diambil dari to-do item repository find all. Jadi tujuan menampilkan data to-do item menggunakan model NView untuk menambahkan to-do itemnya yang diambil dari to-do item repository find all. Nah, lalu yang nantinya akan menampilkan seluruh data to-do item, dan metode ini juga berguna untuk read data dari database. Yang kedua ada create to-do item. Saya lihat di sini. Nah, metode ini berfungsi untuk menambahkan data baru pada to-do item ke database. Metode ini menerima parameter addValid to-do item untuk memvalidasi apakah data yang diinputkan sudah benar.
Jika sudah benar, maka akan mengubah atribut set created date dan set modified date ke local date.now. Jadi di sini tadi seperti yang didemokan, dia akan menyimpan set create dan set modified-nya. Lalu kemudian to the item repository save, dan dia akan men-save, menyimpan data baru ke database. Dan metode ini berfungsi sebagai create. Lalu di sini ada update to the item. Nah, seperti yang didemokan, ini untuk mengupdate, dan ini metode ini berfungsi untuk mengupdate data to the item yang sebelumnya sudah ada dalam database. Metode ini menerima parameter add path variable, lalu add path variable ID, long ID untuk mendapatkan ID dari to the item yang ingin diupdate. Jadi untuk mengupdate ini kita membutuhkan satu ID dulu untuk dipilihnya yang mana untuk diupdate, tidak bisa sekaligus mengupdate semua ID dalam satu waktu. Nah, lalu add valid to the item di sini untuk memvalidasi apakah data yang diinputkan sudah benar. Jika sudah benar, maka set modified date. Set modified date sini local date now, dan akan mengubah atribut modified data menjadi tanggal saat ini seperti yang sudah didemokan tadi. Untuk mengupdate itu modified datanya jadi diubah di hari ini. Lalu kemudian to the item repository save ini akan memperbarui data to the item pada database. Metode ini berfungsi sebagai update. Nah, sekarang saya akan menjelaskan implementasi dan penjelasan generic programming pada code itu aplikasi yang membutuhkan shortcode-nya. Pada kelas 2 item repository, baik, pada kelas 2 item repository Java yang tidak memiliki objek, kelas ini merupakan kelas interface. Pada kode tersebut terdapat penerapan generic programming. Ini to do item repository adalah sebuah interface yang mengimplementasikan code repository yang merupakan interface generic dalam framework Spring Data. Code repository ini adalah merupakan isi dari code repository. Kita akan lanjut lagi. Dalam deklarasi code repository, ID adalah tipe entitas yang akan disimpan dan diambil dari repository, sedangkan ID adalah tipe identitas unik untuk entitas tersebut. Dalam hal ini, dua item adalah entitas yang akan disimpan, dan long digunakan sebagai tipe identitas unik. Ini. Nah, ini dua item dan long. Dengan menggunakan code repository secara generik, kita bisa mendapatkan implementasi standar untuk operasi create, update, delete tanpa perlu menulis kembali kode untuk setiap entitas yang ingin disimpan dalam repository. Dalam kelas ini juga terjadi inheritance yang dimana kedua item repository ini mewarisi semua metode yang ada pada code repository. Nah, sekarang saya akan menjelaskan implementasi Java Collection pada fitur aplikasi dan menunjukkan source code-nya. Nah, di sini ada text new item repository. Kode ini menggunakan Java Collection dalam bentuk code repository dari Spring Data. Code repository adalah interface generik yang disediakan oleh Spring Data. Ini adalah bagian dari kerangka kerja Spring Data GPA yang menyediakan operasi data create, update, dan delete. Code untuk entitas yang disimpan dalam database. Antarmuka code repository menggunakan Java Collection, khususnya list, untuk menyimpan dan mengelola entitas dalam memori. Ini menjadikan metode seperti find all, find by ID, save, delete, dan lainnya yang memanipulasi entitas menggunakan operasi koleksi seperti iterasi, penambahan, penghapusan, dan pencarian. Nah, bisa lihat di sini. Dalam hal ini, kedua item repository adalah antarmuka yang mengimplementasikan code repository dengan entitas kedua item, dan tipe kunci long ini memungkinkan untuk melakukan operasi pada entitas kedua item menggunakan metode yang disediakan oleh code repository. Nah, sekarang saya akan menjelaskan implementasi defensive programming atau exception pada aplikasi dan menunjukkan source code-nya. Pada kelas to do item data loader, nah, pada kelas ini, implementasi defensive program terdapat pada metode run. Di sini, metode run. Metode tersebut memanggil metode load sheet data yang berfungsi untuk menambah data ke dalam database. Sebelum menambah
Data, metode ini melakukan pengecekan dengan menggunakan if to do item repository.count dengan 0 untuk memastikan bahwa tidak ada data yang sudah ada sebelumnya di dalam database. Nah, implementasi dependency program pada bagian ini bertujuan untuk mencegah terjadinya error jika metode loadsheet data dipanggil kembali setelah sebelumnya data sudah ditambahkan ke dalam database. Dengan menggunakan pengecekan ini, maka metode loadsheet data hanya akan menambahkan data ke dalam database jika tidak ada data yang sudah ada sebelumnya. Nah, selain itu, metode akan juga menggunakan exception handling untuk menangani kesalahan yang mungkin terjadi saat metode loadsheet data dipanggil. Jika terjadi exception, exception tersebut akan dihandle dan menampilkan pesan error di konsol. Hal ini juga merupakan salah satu implementasi defensive programming untuk memastikan bahwa program tidak basi atau crash karena terdapat kesalahan yang tidak terduga. Itu mungkin untuk penjelasan mengenai program dan demo programnya cukup dari saya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Saya sangat menghargainya. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.